যতন সেইমানো সালকিজা সিকাং যে সিনি সচিয়েল মিডিয়া এবা সিনি ইলেকট্রনিক্স মিডিয়া ni bisingtei je kutung kutung kok tuma abungkha je sini Raranokor motor stand athayo je ayang uyang himui jongnai khoroksa bri sigleni je kok abo jotono saiman bai kana hoyto keu saimaya tongkhona abono notini ang bukhuk payel ni kongno saitongo Narok naitungdi awai news entertainment ni bisingtei tini bukhuk payel bai जों किसा कक सालायनाय हंके बुकुक पायल नों ताबुक नैनि शरीरक बाहाय मा टंखा एबा बुजोते हामका नि वानसुके किसा सायखनाय किसा दिनि के हामका बहु किसा हेलंका हेपनो आमा सपना लियानो हामाय बुबलाके बखाय साबो बंगा आनो नायनाय ओ जेटा बुमा बतल हनमानि आबदे DWF नि ताइ सामना हामबायरे ना मुसुं जतनो ना हामबायरे ननो साबो आरो थां सुबाखा जत बलनो सुबाखा नों सालबोसोर रमै जिबि साखाय साखामनगो नों सांनाय जागे मातंखा आबार किसा सायखनाते 41 दिन फु 41 दिन का खाना Angke asu actually dino nono naikini khlainai eba naisonnai sudo abu yatai nini obrot onek rang puisarok khoros rok wngkha nini saknai thaniwo abrok le sabu subakha tei bahike abrok maintain khaike ko boro chuba bacha dor khai chuba ta angke tabu nung nin bukhawle bahi matong nung hamu ja thangjuk no na hara hamno hamya abo bahi matong boro chalo khabe hamna jate bo ham chuya kota ase angke nung tau je asugui tongmani o je nok sung nugui mankha obole nini nok de na sabuni babu ni nok angke abono habang ta hukte bukuk sung obono sini bukuk payel angke nono sabutun phaikya eba bufuru phaikya Mia rayo. Mia to Durga Puja ni sosti ni din, puila ni din. Angke mia horo phai tuneri phaikata. Sungkhanaka orobo bubagrani snamjak je bodol buri bodol DWF tai DEF eba kormosari সংগঠন borokno nini bagi biji khai aro naikini khlaikya hospital o doctor bai kok salakya ba sobisu rang pusen khoros borokno saloka ni khanamani abo haida na tebo oni borok boda subaka borok no subak angkai oni borok ba subaka radno borok tampuro angkai actually nini puilao boba hai sak beram kephamani amor kisa saida mana Tiu maro, epesi maro, tinta ruk tungpu. Tinta ruk o nini sago sobro bai tongkata. Angke nang puilao bojaga tongmani tei nono boron simit langka. Yong ni simi, yong bui mutu ano. Bara noga bui. Agartala da. Agartala. Bara ni borok. Kutugu. Bona tati chok disne. Ngai boko bui mutuano. Oloke. Oloke baran borok no kangkai ratu no borok matuka. Nini kepala birmani kokrok to tapuk sung simiya saratiri prani borok no nukha tei saiman baikha do angke jotono nini updates rok khananani musul jagai tongbayo tai nini kaham hamya kogrok jotono tabuk payel ni khobor bahai ingkha ni sungui tongbayo aboni bagani tiri nini thani phai nini kogrok no khananani ni sung phaikya angke nini gana bo tongnai ang bobai kisa kok salainai Nangkai bini tam kolai.
Ang bintaki. Bo ni boyas lok busuk kana bini boyas ro. Bin atro ka khana. Atro ba tong le na uni so ka khana. Bo kami hinjak Sino ko beragi parah jak ta kami khep debrang ko khapa parah no ko soche beragi parah jak ta. bo blok ni andar kelakya. Sino ko ta in purpo sampo bolok kalata. Purwosanpur bisini hezamara blok ni andar. Acha norok khas haideman bini je sago omohai bimar hangya ke phaitong marok. Aba pupurun simi bini sago mohai bimarok ngui tong kana. Sung to bo bom ting ma sai me ya olo se sung bono bu chalata payan taon bo hok ko romang to hobla hatam ganin kha rokni bonyo sama khan kata ka sung to khan bonyo sama khan bo sung hapon bono phasam nge bo to tawang to tongla be ya mo phai thabai bono bisi phaya kicha balugo jogo phai thamgon ho ho to thoi ta se tha tha bo ate ta olo khai paramura nan binyong tuni phakyan bai balata 이거 순환조락 들이 파도 뭐라고 다 같은 바일 파티 보니 그날 당 나지 않는 칸요 부디 뭐 사 니스가 가이 잔차해 가보노 내가 나마 행고 차오 아니 뭐 부디도 기서 뭔가 한 보고는 나 보고 봐봐 아버 승만 내가 벨은 빠마 행도 다 거부로 누구 신기리 갔다 몰래 군으로 사고 보면 보게 한로 사고 보면 나는 이러고는 buito one ko khamya ko sayarok silchaka. Mo kunduna amunte ya mo bohung ni mane onyo jin stos tong na ang lakata. Bogo sawa ampiya ni sawo. Bohok kono mane tong ani ni sobo. Ko la ba no thangpa kya ka para bo pan bo ro be ba humpu no ta. Ko ta khnin ko para ta khan pha ni je ka pala thu jonggi. Ato kuni helai ko bono ta. Okay ta Bong na musu ya. 되게 버스 나올 때는 킥래 Posta dawa deron fon chiba jak tong ji tom no para ta hapadi nimpo ka bokha ba ang na musung da ang ba hamel bol sura mo ko ba hi obin do ko si bu hin jang do khum le ni saja ko ta kai hamas na jita mo bom ti khat ba ko to ko ta 저 밑으로 빨리 kai chajung ka pon kha ka ba pro ka ba bo te ko khai ka bo rang ro kisa be sa khai na ni bono sai ka he ka ta ka chajung bu ja ki ja ka kha pon kha ka na ta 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 su Engke ini mung saja mano. Amu khai kota ondoli te perma Nai bini tam kelai. bingka ki chake bingka kita Bari ke para hanja guna. Sunggo. Neng tabu rokok ke samu nong rok bahai kaham ke sai zaman betai satani kuno kebeng mur datong. 그래 그건 제만 기자 Neng tam rok bisik sarani musung dai daktar rok tam rok no bisik sari ni sai rohor. 펄짜리 저기 dokter Pol pokla rok sari ni sauna. 비시 Acha. Engke neng tabuk sak sak no tabule mane wan sugui man khana ang hamsinai hini. Engke nono tebo obo hai sajak nai bithi birai ro suija rohor aba sari ni rohor marok torato. 동우 자우 동우다 비티 Engke neng tabuk sabu bai tong. 나나 타고 바이동 no bitin sa Kapang ni tabuk tebo fuksung norong no khana sini bukuk payel ni obasta bo mia horono nogo paisok pake bini nana thago ni nukungo tai bo bai sing thaja thani kok samane sinti semanka bo hamnai hini sawo hamnani bo musung jago tai doctor ni dagi mung teinyo bo tongnai polpok laro sari ni sajago besi tai samunong bo tabuk kisa seman ka bahai ni sawo aw sing bukuk payel ni je kepala kothomaro sing jotono sia krikha ke bo semia krikha bo jaga thangso ke sing tono sika kok hangya kok saya bai bo asino bo sijaka tai kami ni lukorok bai bo jinisa kok hangya kok sitra sajak maru sing thanaka aw obahai keno sing belai ke hambai maranai bobagrani je wings tongmani sini TWF tai TEF borok no bukuk payel ni joto treatment ni khoros tai bono naison laimani tai naikol laimani sing kok tomao seman kha
awai news entertainment channel GB sakham nogo thangai norokno phunukmaya phano tini bukhuk payal ni bini nana thaguni nogo bo tini phai sobaijak ba bini nokungo phai sing bini kokno ang norokni thanio kisa awai phunukha naitongdi obo haikeno uram uram awai news entertainment channel ni bisingti nuknai narok dal bidal video tei audio rok jotono hambai.